more unnecessary government provocation. A bill currently before Parliament will be amended to stop unelected council members, such as iwi and under-18s, voting on council committees. It follows the Far North Council increasing its non-elected Māori representation. Andrew Little says Wellington Council's formal agreement with iwi partners works really well. They have representatives on the council and on the committees. They vote on the committees. It's not just the vote, it's the voice they bring with it. The Education Minister wants tradies working as unqualified teachers to earn more, but says unions need to get on board. These educators are currently employed under a limited authority to teach. It means they're not paid the same as teachers, even if they have years of skilled experience. Minister Erica Stanford says it's making it tough for principals to find great trades educators. These people should be on the same pay scale as everybody else, and we need to work with the unions on how we make that happen, rather than having to put them through a 3-year teaching degree. People are more satisfied with insurance providers than power companies. Consumer New Zealand isn't bestowing a People's Choice Award on an energy retailer this year, or a bank, for the first time in more than a decade. Customers are more satisfied with KiwiSaver, internet providers and insurers. Consumer Campaigns Manager Jessica Walker says PowerCo should do more for customers. It's definitely worth taking a few minutes to shop around and see if you could be saving. But it shouldn't be on consumers to have to seek out the best deal, but that's the sad reality of the state that we're in right now. A fire at Prime Minister Chris Luxon's Auckland electoral office is being treated as suspicious. Emergency services received reports of a small fire on the deck of the Botany office just before 10 this morning. It was quickly put out. That's news. In sport, a slow start for the All Whites to the first of their 2 Football World Cup warm-up matches. Haiti are now leading New Zealand 2-0 in Florida. A team-first approach for the 19 track cyclists selected for the Commonwealth Games in Glasgow starting next month. The group's made up of 11 endurance, 4 sprint and 4 paracycling athletes, including Paris Olympics double gold medalist Elise Andrews. Endurance rider Nick Kyrgyzou says the record 13-medal haul won by the track squad at the 2022 Games is an active target. We've got a good lineup here, and it's strategically, we might be setting someone up to win a certain race. In the finals, you can have 3, of your nation's riders. So it is a bit of team dynamic in there. Tasilima I Watolu Amo Radio Samoa.
Samoa, kasilima ivokuru amo. Fifo ilanga ile ring ola woli fa tal van tu lang by more ja maar fa fonga fo ile tutua fa woli ile su fonga tu mai au kilani New Zealand Radio Samoa tasi lima i tolu a mo ja maar le tanto ala leo i Samoa le tasi no tasi mal tasi fa mo olo e mafuto mai ile ring ola woli ma lo le fo lau ma lo le sai ile lo fo le tua o tante mai lo tu so fu mal ma tu wala ile de ya solo la solo o le rima sino uni wa o ngā tonu ngale mungi ai e a ngā wenga tiute ma whaiwalo Filima e ngā tailea o le rifo i tausanga lua afe lua ono. Moli le whamalo mo le whamtangi le whatalinga i ati tia pe ori hele tō maftanga mai le tai ona li la se uri mai fo i stemele ma antu lewa tā tō maftai le riva ingo le Aoauli se uri fo i le tu lai wha e le awhia finei le polkalame o le Aoauli ma Fofogamua. Mo mona fa talofa au na pa ia le tua o lo tau suina le pavai rola e so se fanta fai tau lava malo le talo e malo foi le on sai tute e pe ona feanga yai motofia yai lo to pa ia malo to mal ele me fai tu wala fa malo mo fa talofa foi pa nga masani le tantu wala leo tamba mo tida ma tu en tu mai level le mulipanga e le tai Aoauli e fiafi mo le po se ia o la volitimi tau wa tuile au nanga ale tanto wala leo ia ma le tanto o whainga alweng fo ia oa mai o lua oa mai o e oa mai o tau le riva ingo la Aouli o lawa toi sulu mai tango fia mai ave o lela e pe ona iai le timu le sa whengai mai tato e le asona nafi e la ganta i leo le vavea ona leila ia leo pe iai le iai se kimu voi le na whengai mai tato ia o le wha malo muli muli wha talo whantu i le malo sioliru o lo whengai foi magala wenga tutu ma whaiva lo Filima o le reia saluno le aso le tupu i nisi o tautua e marisi fo nanga i tono ni usilenei anto ai ma au se talia e whape foi ma lo tātou wha sirubanga i Samoa e o la ve PC Samoa i e le wha tuina o le sisi ngā fu o le aso muli muli nei e pe o nei ai whainga me le tai o na rei la e tālu si o le na Kero le mena o ke akai ana o mauat le sauranga le sunga la ia tavai le timi o le porkalame o le malu o le tai o le Radio Samoa i le tai o na li la temina sa u lunga i o le awala tele ia moli fo ia nisi o le whana wa onga ia onga la fa mai le sunga la ia o le vai antu le tuunga o le lawe whai le tuunga le malu o Samoa ia ma le lito rina mai toa mua ia wisi la tulanga i e tuatu ia fa mai wa fa ia si babao ki kua ia wa kaule inua foi lele me pue ata i lunga wa whangota ia le tautu linga le tamo e mai e le whale pitu tua ia o lena marino le manto le vai foi lele ana leila tulanga mua ia le sa o le malu o Samoa le sa le o le senga vau tuai ia le sa fa peleo na Halloween na e Don Bosco i tausanga umawai ia le lana toi valiina ma foi ina le le sunga ia asuao junior va no tu le mo malu le malo ia le ngatoi leo le afo la to ia o le wa nga ia tu mo nga wenga tine mo ia tu lua tu ele sana le fia ngo to amua le lito rina tu tolu ia le tamauli mai le mo tele sala fai ia anto ai le tu langa fa o le telefoni o le vai no ia mai fale u manono tu lima oi ia tu fa yelva au pia oile le telefon ia ona so tu ile ma le apia maroons ia ma le sana mai lisi fo ia bitolo o manono sana oi manono ia e pe ori e tanto wa sana e ono ile taona la o le melanga wakai o luan tu le ia le fale tonu le fale o kango le ia ko e kiva le ku unga mai le amaka e na wa sau le tu unga wo o mai na i le fo tolo le mulino e va pelo marcala ka le va sirienga ka lo faia i lan to i se ala to bit e
ta lo faia ila tau ia wa mawa luma la ko kai lima sfurka la ma la ko kai se lauka la o longo winga o la ko ka mfingi ko ka suya la to matemantenga peita ya ele o le akanga le nga fu ma ia le unga le tu unga ile tai ona le la fa ma lo tu ai ka tendi ma awa uma ele nga tai le ta po inga no uma fio anga o le santa po ile lo faiva la tu wa tamafana ile tai ona le la a tonu ele ima si shoka ko nga mafofo winga le ku unga le ole aya ye pole unga le tu unga le aya le tai ona le la e fu ala le ile unga le tu unga le na fa ye le songa fu ia peita iane ia fatoa ai loa lava le aurau longo lefi ina ua pā le whana wa ai atu soli ele ai ngā le lua wa ai en kuku umare piko i ruma ia so antu e loma le tolu tolu ia mare ku ungaranga whai mare piko i kua ia o le tūlanga nai pe o na iai ia tātou foi si puni la lea o longo inga fōli ka mai ia ile me ko kia langa la inga wawe o sau i ruma sai ia mai tau whiona sai i lima vai i ia po le arbe kia lenga wha o ngai whaia o ngau sahi e lua wai a tono le ale umai i tātou tu ngā whautas ia o le rito sanga wa o le lumana i le tātou te wila fo le sama sanio na whaatino i fo i isi tu unga pe a fua i tau sanga ua mawai ia e whaisi mana i o wafo o whailongo tupe le sa va pe leo na tau o ina fo i saia na tūlanga mua tūlanga lua tūlanga tolu ia mai foli mai o le lava da mau fa ilonga sa umai da awai ile tantu tu nga fautas fa malo ila ile komiti o tampe nanga ile ngatoile ia au va wa ai fika ye le kausinga meni o va ia ele se me tango fi kire karango fo ile i se pusa e lengi se kas lo fo ele au va ala ko wari kausamir moari mervasima moe ele va bea le asua le sama yala songa fua ka le askonga ele ka venga fema ko i singa manu si anga vo ile wa ole winga la na la tana ele tango fi ya fa malo vo ya ilanto ole na tali malo e auwa umalava ile tala fanta ye pia e pe oni ile fa moi ele kan tele ya o le tele on tanto fa fi nga ye no fa nga solo ya mi se ta lolo ye no mo wina ile sto dai na se ma vantne fa malo tuailo tanto malo ile tampe nanga pe oni ile tanto wonus fulma fanto sanga ole famle tuina le tuto tasi o si tanto malo pele o Samoa ya on fa wawelo tanto fa malo ile ni va ngole Aoauli talo si ole da sa au tanto na ye tanto wala mo fana ya onga ole ni fo ya solulu la to ai ile mafuanga wala ina susu ya i mai winga ole tanto ole olo fa pe mele official va ai tau ole mele tau ole El Nino ole ale me ka ole El Nino e kele la vanga ka ua mele ole El Nino po le ta vilinga o matangi ma fa ya e me se le palacio timunga yo yantu o lantu asia ya pita yane ole wa moli mawina wa matau na afia tuai ye pe wa mantana tato wa afia tuai ma itatu i te tonu o New Zealand manisi foi antunu o lala e le masani o le vinchaule le vinchaule winter o le sa fa longona ye fa fo le sulu me o le langa sulu mer kimri makwale winter e pe o le spring ka ko e pe ya na malulu wantu ya le vinchau foi le to uluane o la ola ye po le autumn le na fa mutolia le ile sa na sei ma vai tu nei le so tolu sul malatas o le masino me ya za te taula na o mai le tai o le songa fu wa makanga makwa i malu luan tanto ya le o la vai o ile mo i Wellington o le na fa mawina o le mafan fana na ile songa fu los full tikeri ya o mai nafis full malaiva tikeri ya o tanto i nei au kilani le so ya o le fai mai mafan fana o tanto i le so se fulu malevalu tikeri ia ngā lua kua i le lus fulu antai au sfulu iwa le asfuraili sfulu valu le astona se fulu ma le fitu le asa a sauni o lo naui o e sa o le leia le tala lea o le te leia o le hafu i fisuia inga o winga o le tau e pe o le tātou muli mawina ia atonu o le lawe fai mai le fina wanisi se pepelo ngā mea o le climate change ia po suinga tu ngā o winga o le tau
Ya e fikala ye le ya so la ma le vai tau le ni. E fa pe ni wo ma kwa malulu. Le ma fenga ko fe wa mi o se va ko so kimri. E fa pe fiala ne ya sulu. O vai so o fuma van ma e fe wa ifaf. Yanga si vanga wo sa vidi wo malulu. Ye no fa la ngona la ye le so le malulu le me ko wa ifa folla. So pe ya ole samaka ko so ye ngana wing all the time we pe ona tanto molimo wina ya all over pe maila Jelena fia tanto ile tulanga fo ile ole sa wo le mafana fana fitawi male tau malulu e pe ona yai ya mai mafai ona watu wa lava ya winga ne ole tap e o antu ile masina o novema Yo fa kona ye winga o tau le usu ya mai le vai tau pa ole El Nino ya mai mafaile ona tu lai mai ile vai tau ole tau mafana ole lua felu ono lua felu fitu ya mai te lelo na fianga I fuala au aina ya o fa to anga ya wa fua umara to ino name I winga o tau a faila le na fa mo ile o fa to anga voile le wa konga manu lur ke mi wa konga kau yeng ngai ki munga vo ye ni se piton ni se piton wa ma mafakeni ma wa over tele team ole mena le tupu le rimeta ya ona antonu e mafua mai voile le mo meo falenga o si o loa ye pe ona tutongi e mo meo o la fonga tunu te tel pe la ona yai America Lucia Britania o nisi o antunu le antu Europa ya ye fo ma me ko ngi ka ko ye ngi sila o tanto la le tutongi ya la kasale mo mai mo meo la fumani o le mo mai I pa po vivo ia ka ko le famia lo ko lunga I o ile afu o le la ya ma fa pele ona mani fiele o soni ya lela e wa vevela ki le ka ko lela wa makanga fa mai wa mau taini si o isa I o ile mele manuru ya afu mai la ya tato le ma fa ase ava pe le kaule ngi usila kausanga ako ke le lo pola mela ka fa ki o fu ya ai fa malosiane anga ia tu piki le fana wa onga ile diva ngole Aoauli ina wolus fun male ono milu tele u che nele tu la lua ile tu tu mala undanga de ile radio Samoa tasi lima iva tolu mova malo antu ya ma fa talavanti every more au kuso ya mala ngale ma tu mai sini au setalia Jumaya Victor Pa Ulema Victor Mila Diva ngole Aoauli ina au kilani sisifu ma lo ni malanga manuia sina leo ba tala tu le diva ngole Samoa
A ta e ia Fofogamua. Ta e tutono le lapisi e la fo iai mea ai. Ai le o le pini lapisi maasani. Leanga le ai mase vaenga o mea ai maona lapisi. E whaama umaua. Tāmaki Turuki, all together, Auckland. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toe anangata, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, whaapea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu selau, lua 555, ovalu selau, lua 555. O mo mia ni ngaluenga whai I lo whali. O le living space o lau company if so soani I le whale leo maota malawa. Amana o mia se pui, carport, canopy, be whafoulau heat pump, whaisau deck, whakapeta lo whale, whapsota I mai I le living space. Vai a 4 quotes, mau le fisosoani I le finance, e le ai se deposit. Vili mai loa le living space, I le ovalu selau, 5 whaono, whavalu wha, ovalu selau, 5 whaono, whavalu wha. When you shake I bring you Samoa. Lua mai, washishi mai. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tisili mai, vatolo ai. Radio Samoa. No ue Samoa, wai la le basa. La le. Oe inu ole basha. Samoa, la le basa. La le, oe inu ole basa.
mole so te filo malu. Ole tu feel it in Samoa ya mala male ta no le sua le palu ava male sulla tonga ya mana tua ya mana tua o tu pula na tala bo ine ya so kasi mana ufa ali ali manu ai ti le fa Samoa una ole nanu fa mole so te filo malu now ya e mawale poto sili awane ya ona olo lua ia sili lo Sufumalina Wayno le vangola won't let them to one tool if we the yellow the sour fat few younger. Ole tanto to tasi Samoa be on Longtung Yang. Fat few more by Yaman Mano le tanto to know fat few younger. Beautiful solo lay ya fiafiola so full upon po. A time on the fiafiana. Nay. A Talavantia Sula T. The mouth to be died city outstanding. Ole vai so foi le dei lo o fa peleon fa matatuinai ele tanto ngana Samoa o se tasi ngana to tele ila to lo la to fa ngaina e to tono le dei an to o New Zealand ole o to le tanto vai so le ngana Samoa fu mai monga te tele ele manuio no fu mai monga ele manuio no ele fu mai lai tamai Oi, ele fu mai sei lava. Fu mai tino I vant tua. Ale manuia o le tanto tro. Oi, ole fisili. O fa nga ina le tanto nga na tono lo wai. Fiani fana wa fana ona e mafai ona tau tala. Mama fa nga ina le tanto nga na. I tono o tanto ai ngai le nei vai tau New Zealand. Ole na fisili la to. E fisili foi lava le tangata ia te ia la. Po o fa pe I mai. Ia le tanto ngana Samoa pe o fa o nga ina. Ia pe o nga ke fa le se kai. Ia mai to tele ila to le to fo ia tu ia onga. E to ia o inai ma ia mana malama. Ile tanto ngana Samoa I to no le to ne New Zealand. E ini sula to sa fa pe mai ia. Nga mawhaiang kaukala ia e pangaele I wha malo sia kele. Ia, a tono e pa ulawa ele tangata ia lona ia sila fia. E malona I loa ele ngangana tātou o tunu. Ia, e ole vai a sone ia pe ona wha amara tuinai. I to tono New Zealand. Ia, makana wale tālofa. O a mai oi. Manuia wha whitai. O ai lo ingoa. O fea e te sa wai. Ua via o tausanga. Ai fia sau tupe na iai maa. E se tasi a ongolo o wha pele ona wha ngai na ile tātonga ngana Samoa. Ia a tono stimula wongi ora so. O la wha pele ona mua mai ia lo lantu wabroa. Ia wā fwoi le wha mada tuina leo le tolu se fulu tausanga. O wha o ngai ina le ngana Samoa ile lantu wa onga. Ia si kako wha karikari pia. I le teimi e o mai e. Ia le sui o lea fo ia o ngai te tonu o au kila ni nei. O lewa Joyce fulu vanu malafa mirute o na tāne o lei tulain tolu tāne tolu. Whapoponga o tātou tala I vai whanua. Wa I le whana wa o nganei te wa e talanoa matamata I lau telefoni. Ka I fore wha alai fiuka me kia wha akari mai o he o nganga o kako. E se e lona ngofo ngofo ia lea. Langa e papa u e tau fono lo e afu si o fale o tau patu wale ila lo utino ile namu ayo te usulava male fia tali ilangi ayo so manuia o tale ni lava mea uma e mai le atua. To
o upa'u Ma o uvae e papala I le namu O alofi vae mafia fia O se e vae o te lenga fatia Si o ulu e momo e tutasi Le moa moa o le fai Si o ulu e momo e tutasi Le moa moa o le fai Wale a uau tau mawhainga I se a o ngai a pia Wai ulawa I le kolisi masani Le maumanga sasa le tonga whai O le sapelu lava o si a upeni Ma si a upea tau ato ato Le ie la asa o iuta E tu si ai o le lafo Le ie la asa o iuta E tu si ai o le lafo Tau le fetaui I le fufusi o si o uofu ae Ae le ai oni o se vae Si o umiti a futau le ofi O sili ai o na oti Si o umiti a futau le ofi O sili ai o na oti Popole vale lo uma fau fau O se panga ai o le au Atu atu vale o si o uloto O tau o so ai o le moe tolo La uma lo me aunga E su e ai se ava La uma lo me aunga E su e ai se ava
le su Fofogamua now le Levina Records mo le divine o le Aoauli sa o sa vali mai Maria mana panti o le peni no TFA o la wa to iva mara familu tana tale o le tulai tolu tan tolu no wa tu le sfa bo ponga o tan tu tala I vai fanua e le ngana perintani o le ya so lulu ia e fatu tu atu so monatu DJ Vino e ma le fiango fale lantai e fa fiango foi le fu America Samoa i tau sanga ua mawai talafano no mai le au soka New Zealand le o white e le lanta longa fa le wo ma le tulu o Haiti na fia le o I America I le so o le o white le ai a o Haiti e fa ala tausiko
In this update, the discovery of former staffer of Chris Luxon received a lobbying document to their personal email has renewed calls for transparency from lawmakers. The Fonterra briefing related to a climate case against the country's largest polluters. Transparency International NZ Chief Executive Julie Hagi says it's not the first such occurrence. She wants more openness on lobbying, political donations and the use of urgency. Whether there's a will of any of the political parties to take that on and go with it. It's been tried in the past briefly, but really there hasn't been a strong commitment. Wellington's mayor's warning amalgamating regional councils is unlikely to reduce rates in the short to medium term. Andrew Little laid out his thoughts in a speech this morning on the August deadline to submit proposals to the government. Councils that don't submit risk being forced into amalgamation later. Little says he's open to buddying with neighbouring councils, but the upfront cost cuts don't look promising. From what I know now, I could not make a case for amalgamation based solely on what it's going to do to rates. The parents of a teen who died after receiving medical treatment too late must serve almost a year of home detention. Open Justice reports the Manawatu Wanganui teen was rushed to hospital with a lung infection after 6 days and died after a heart attack and stroke. Wanganui District Council was told he was significantly underweight with sores on his body. A judge noted both parents were remorseful. Neither had been in court before and had other children to care for. The remains of a 55-year-old missing more than a year have been found off Dunedin's coast. Murray Allen Wakefield was reported missing from Deborah Bay in May last year. Last month, skeletal remains were found at low tide on the Portobello coastline, since identified as Wakefield's. His death has been referred to the coroner. That's news. In sport, a day to forget for the All Whites in Florida. Their opening Football World Cup warm-up matches ended in a thumping 4-0 loss to Haiti. Black Ferns loose forward Kaipo Olsen-Baker's eager to see how women's rugby grows during her newly signed contract. She's staying with NZR through until 2029. With the inaugural Women's Lions Tour in 2027 and the World Cup in Australia in 29, Olsen-Baker didn't need much convincing. I'm still trying to get my head around it. I'm so excited. I love playing rugby. I love the Black Ferns. Wouldn't have said no. I just love this team and where it's going, so I want to just be a part of it. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Now, Fongale True Chef of Bonauta to Tala Ivay Fanua, Eling at a Britannia, Matala Ita, along with our family to obtain Eling to Line Tolu, Ladia Woli Lansalua, so Tolu, Ladimasino Uni Lua Filwono, to a fat Wonale Radio Sam, Monopol Olea Wolima Fofogamua Talafan to a man tour, Olena Yanto Pikil Fanawa, Onga, Leding for Yaso, Manola Varifoy, Manola Sila, Malo for Ile on the side. Le Fanawa, Onga Talo to wait to me, Toa Maila Onga, Leding for Yaso Sa Usita Isa, Tamalesa, Tinele. No Monofilo, Molen for Yan Bo, Na Vilifaya Onga Yai. Lily, Famole for Spout Tonal, Tavale Tonula, Sui of Wa on a face of me, I face of Coma, on the toy fat where we live a finger of Yamaf so swani, Yoma to a fail cook on a fief. Lily, Elvingade, the Tato Talon, the Town Mole, Fiafiana, Nameless on Tao, Moi Tato Ide Aokilani. Well, official of I told a soy, our my own Yena Yuanga, Kilia my. Time on Aoauli pe ona mole mawina le divang on Aoauli o Sevilla ngi mai le Joey Sanchez Sifo felolo le ngi mai ele fiafia ana nei ole ma fanafano le somo au kilani sfulma le valu tikeri olona malu se fulu tikeri ma ngoto le la ele se fulu tono minute te ai le lima ile afia fidei ole vainga mola soan tayo o soan le la ile lusfulu ono minute te ai le fitu ile tayo Pameo la fa tupla ile a wawa mai ono yaina yuanga e tolu va solo I taimio le Aoauli Savili ala va pele ona ngi mai ile tu I matu e mai fiolono le malo si taimi ole taiao
Talofa to Ilole, Liva Angola, so Yang, a woman, my sunny Samoa, of Angale, Tan to tell all the town, more o tone. O wing all the town. Wow, Sevilla Fiololo fa solo in a malos. Ole tua olo fiti ai per Samoa. Mai amaiana yao ma tim pupu ya fi aile tro. Ole tala fi fiele o yese fontuanga po selam tainga. E fa malosia po fa malosia. Mo laufuru umau Samoa. Ole vengala mo le sofa mai awo ini siu taimi ma tolu va solo ai nei timu e Fiololo le mafa ai pupu. E Fiololo fa solo in a malosi savili ole tua oloa. Ole vengala so anta mo Samoa ole a langi le lei ia le tau se vangarai ia nei timu pupu inisio no wanga. Ole tulanga na pio ni wing ole tau ile somle so anta mo i tantuni au kilani ato ai mo Samoa. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amu Itu minuto tene ling tulai tolu van talvan tu telenga ya umatangi loto tulia arona sila mal Global Express ya masila matu Nico le wemala na kuko le dinge fiafi Musica Mali Mana yesiba Musica Mali Sema ya night Tata
E ai se isi o le tau ainga e whaapea sona leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia ai lātou ma le whai o lātou mea maasani ai. E ta tau na lātou e whai suenga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa le fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talawai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umi ai sou fale motu le lumanai. A whai fo i sou fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu vai aso taitasi, se fulu e te aile whaa. Mō tā penanga o whaamoemoe te tele, whaafisot ta i le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, nufoa, lau, stage maisi, veri mai loa sa Taj Singh i le olua lua, limatasi o limaiva lua tolu. Olua lua, limatasi o limaiva lua tolu. Tā lofa lava, o le si'u fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. O le wa sful ma le ona miru tu tēne li tulai tolu I manatu o le dawa mai ona piki nisi o whana wa onga I le tua I o onga I le reia o li tonu o au ki lani nei o Samoa o le vantu wa tātu wa onga I o dawa te alfa
e le fiafi Samoa. Tala whantua i lunga le tātou wala leo nao le tasi ono tesi ma le tasi whamo il manu le turu olo mafuta mai Samoa pasa ma lorka whao le ngia Aoauli. Whaalinga mai le tautua launanga le Casa Beds and Appliances. Ma le tua le Casa Beds and Appliances solo whanga solo le tele ala tupa ui seti moenga o seti na 4 o TV telefoni ia ma le tele o nisi o loa antau teknolosi. Fa ilo iena e fa fonga le Radio Samoa le nei fa salonga e maua i sa me alofa mai le Casa Beds and Appliances. A fia nei dai le fa fitu fa Great South Roadie o Tahuhu e bola tolu fitu iwa Great North Roadie Henderson valau yang i le numera na vala fua o le o valu se lau lua lima fa valu e ama o mile lua mo o Tahuhu po le tasi mo Henderson. A wuringa le joe le tutua mala unangana e a le tātou company o le Casa Beds and Appliances e pe o le e whakawhonga mai e ma e mai mo mai le rewai o le Aoauli. Tutua mala unangana a le Casa Beds and Appliances tele o mau o loa toi maua toi ma mea alofa pa e whangaina i le lātou tutua mawhai i ai o le nei whakawhonga le Radio Samoa i le lātou au nanga. Radio Samoa. Taslima i watolu amo. O sfulu mana vangu miru tau te nele tulai tolu a whele vata mau te maile di vaengo le Aoauli pe o e tuai fo e piki le whana wa onga i oe i a maa lola vai a te olo sai maa lola wha maa losi whaifeng maa lilo sa i lungo le tele ma mafu te mai musika o le moliina o whanau i a inga o lo wha amri mai le Radio Samoa. Hello? Mom? Suna o tele mana o lava e wha
pele pele o ene I e matanana e nana lavalo ualofa ai fa apolonga o e pe e te masola sola e te fiurava e to mai le se file mu e te lua fea nai o te mana o tofo tofo o e fia ilo me ana e ilo loto e ne I e fa atanga file mai ai o tonu olo loto o le lio na fe ai o le fainga o le tama futanga na ona feo feo I lava ele I tai o se tai mi e suluina I se mama sunga se ilonga ha e pasi o la usu e mape e te lava ono sai fa ato atano no fomoi ai ua mautino halo halo fai o ile o ti so a fa alisa o atu lea lo famoni lea o te no foma o ele o sa o fia tama matu alo o fia manu malo ila o fa te fulava e te fa ali I wana olo o ata mo o pati pati wa ti leina o to fa ali libe a o ba ai ato e matangi tangi e te fulava e te to atuli ina ia suia ia winga fa ali te to fa o ela o hani be e te lava tatari fa afita uli baby awe eika awanga ya fuka ngalo olo foi faria mai taika te ma oye e masangi ya sore a masore hangi elinga o se fia e ke mo le ngila langi o le mafu angenga o faria ko kinga le anga te ma oye e masangi ya so wai le masa awa afa e wi pelinga o se kausanga elikala ile o ke fa aule ayo nganga o makiwa kalia akele o kupe fia kalia le manguia kalia le mafia au le o va ya ku le ma e saumia beli lo male mama Kolo le manguia It's a fiulava, it's a faali wana olo o ata mo o pati pati Wati leina o to faali libe a oba ai ato e matangi tangi It's a fiulava, it's a to atuli ina ia suia ia winga faali Te to fata fa oela o hani be e te lava tatari fa afita uli Fokua pia oela wa mionga ia ai fai ya Sa wai foi pare buso e fa au le kilo e fasia We make that story more excuse for le pasia Kile for fulanga le kamu me sia Ovolo maso salo se kuia lo inga Fa pare vale pe ya ore inga ngi fai pe mo sasa Kama fuka kai pe o ala nga kai no papa E makinga ka isu nga ka se lo fai nga ka maka Kile a pe senga ia makua ile o Au ka like o falili Ai ese lo ko fa fa ma o ia lo wo Yo Na o faita o ela o baby a olea o aleva na esauni wa o vila o e o asili wa sa o ale tanga tanga o fili fili mo I o tele te solo muli o oyolo o tofi e o ile o ti
lima ani o folinga sha o a oikini lai hiki ko wale wale mapuange no binga Ave oi find me say
Whavivianga sui whewhiloi mai a DJ David Rivaing o lea Aoauli moli atuaina I alamo whana wa o ngai ainga o lo o wha muli mai ia joe whaatala whantua I le Rivaing o lea Aoauli Whio le joe mau to mai le tautua wha Aouli ni le Radio Samoa Tasilima Eva Tolu a mo Radio Sifa whaatala whantu I Nai Point England na Glen Innes I Sasai o le mafu to mai le Rivaing o lea Aouli wha peta I taso le leo joe whaiele mea lea o le faa o ino leo ti ni pango taso le leila lola. Ritai o le so, o le na faa ilo mai ei tātou telefo. Na faa pele o na faa iele tu yoti. O se tasi o tamaloa I le stetele o Florida. O le nei soli ngātu la fono le ali e lima sfun mali tolu tau sanga. Sa faa pele o na ia faa o le oti. I se pepe I le tausanga e afe iwa se lau iwa se folo ma le fitu. Ea o le pepe lea whamei o le pepe ala na water maita I le rafo I waitau. Lima masina le matua. Ea ma sa whape lea o na whaila na tala. O le pepe na we wha malo si e stangata. Ea pintai. O le na whaiso su e ngā leo mai ia ta uai. O le pepe na pa u ia te ia. Ma whape lea o na anuai lo le ma ave le pepe. O maila o lona whewhetele, ina ni te ua maua o ia. O le nā rua tu e lo matau atu se tasi o vai. Ia mai ia tia ia ilo I nā maletino o le pepe, tālo whai. Wha maiselanga ngō le tua I sia alu alu toto. Ai o le tūlanga nai pe o ne iai. Ia mai e le nā o le pawailea o le afu. O le tuainga whaasalanga lea o le oti, whaasalai le oti. O ni pango tāpo ni tangata e whaamauni alo lātou soli tu la fono mātu ia. I te tonu o le state of Florida. Wa mai o le lona valuai nei o whaasalanga I le oti. I te tonu o le nei ia tausanga. Ia mai o loo ielele koti le a aile nei po le state nei of Florida. I le tausanga e lua whelus fun ma le lima. Wa mai e se fulu ma le iwa le lei. Ia executions. Ia po whaasalanga le tau le oti. O ni pango tā sa whapele o na whamaunia ia lātou soli ngā tūla whono. Ea ailena o le pawailea o le afu. O le stete o lo whaonga ina ia le whaasalanga le tau leoti. Ai na toi fo I mai pe na toi whaatanga ina tūla whono ia le sala o leoti. I te tonu o le state of Florida. I le tausanga e awhiwa se lau fitu se fulu maleono. Ea mai o le afu. O le tūlanga nai pe o na iai. Elena o le pau foi leo le stete o lo whapelea o na whaatino I nai. Ia nei a whaasalanga I tutonu o le malo tele o Amerika. O lo iei manisi nei o state pe o na iei a Alabama o South Carolina. Ia whapefoi ia le ai o Texas. Ia o le foi e lantou te whaatino I na uma. Ia le whaasalanga le tau I leoti. Ia mo I lantou iei tu e ngā soli na ngā tula whono ia. E makua maku ia la o na sa wele mo le fisidi o le aso la kona ye le to inga fa salanga fa pe I tangata ia la tu te fia ma ia ni soli ngā tu la fono matu ia to tonu o le ia tonu ia va pe foi lo tanto to I samo ka ilo ia mo so langon Cuando a ti te toca, toda la sandunga en ese bombo te choca, choca. Tú no bailas como yo, tú no bailas como yo. Mucho piquete, mucho flow, nos matamos con el shakey, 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 ¿cómo es? Dame una vueltita otra vez. Lumatango fia na wa ilala, be asulu ye na yo love nuwa. Le moana ila le masina. Oh mata ango be dina tawuta. Filano ranu wa ipe yo susana. Veo se ia eta oto wa tumunga. Afaya tele tele tonu yo. Winga man next to my time puta.
Sele pipelo ya te oi ole la mai su te yo tua oi la umasima. O tu mauti no a ua bisia. Oi a ole e ma ui papu sa tau. Never mind la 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 yo lo mutu lea. La pa yo lo mutu tele la valea. Vale lea lo foga ile ea. E ma ui foga ile fuli male sea. Never mind la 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 yo lo mutu lea. La pa yo lo mutu tele la valea. Vale lea lo foga ile ea. E ma ui foga ile fuli male sea. Hey, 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 hey. Se la fa ie aurele. Hey, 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 hey. O anga I whanua malau anga nuku. O tu mau te whamangau. E mamalu lava ono Yesu. Wha mole mole whai maanu waisu. Le aisi kasi polinga mata. E pele lava oi lo whatu. Whai uangalo ya oi le alofa male loto mawalalo sau koni la oi. Sau whai mai I o au tau se I whai le alofi amatai ole nuku. Wha along ole le se whai mai o se upu. Ewa mai le lala le alo putu lea. La whai alo mutu tele lava lea. Vale le alo foga I le ea. E maua foga I le fuli male sea. Ewa mai le lala le alo putu lea. La whai alo mutu tele lava lea. Vale le alo foga I le ea. E maua foga I le fuli male sea. Hey, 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 hey. Se la whai e aurele. Hey, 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 hey. Se ngofo mai ai lau, malola mai le ki, ai aua I te kaau, o ka maiki oi mo kele mena kumuri whaalo ai malok mo lalu, ai awhai te e sasi, nginga lau ako whai kui whafu, ai mai o pule o, o umunga ai ko fia mei le fue marko o kou, o lau lau ngai kasi, ai nga mau malai whongu, o malu mo upa ia e whaame melo mai le loko, na kupala me whaasau, sa kukula whai, whai marko o kou, o lunga fui whafu, whaasale le ala, na ko pule le ngā waa anga e monga kule sale aula, ai ko kule malai, I whale le ngā fulu ma faufaua, anga I fo monga whai mai e kule sa fo, I ngā olo malai e si o si o mia e whale lo kuwai singango, le kumalo e kule a sang, o lo malai fongo, o maki a maki ai u au, a solo mai le kusalenga, o le kalai mana mana mai kuwai kasi whale kule malai o le kamau a seka, palau di sifo, maparu le whale whae kule palauli, I lo malai fongo I veilo a, se ua ako kingo le kama ma au le lei, sa la whae e o oenga moe pa I o le kala le lei, me mika I le loko e whai masei, wa sa whala le lei, le moku whai mea mawhali lau sa la whae e au le lei. Ewa mai le lala le alo putu lea. La whai alo mutu tele lava lea. Vale le alo foga I le ea. E maua foga I le fuli male sea. Ewa mai le lala le alo putu lea. La whai alo mutu tele lava lea. Vale le alo foga I le ea. E maua foga I le fuli male sea. Hey, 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 hey. Se la whai e aurele. Hey, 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 hey. Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it. Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it. Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it. Tú la ves, cómo hace lo suyo, tú la ves. Las botellas arriba, el combo en la mesa. Y salen fieras por naturaleza. Vamos a ver toda la chapi en candela. Hay que llevarla para la vieja escuela. Y es que va a apretar, echando eso para acá. La nalga para atrás, tra, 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 tra. Ahí es que va a apretar, echando eso para acá. Ladies and gentlemen, my name is DJ Messi. Maru George, e a mai le pou, ngofo nei ngā le fise ko mamarono. Awa le so o ngā whai whai mari e o le aso le kimu awa le babe se I fia. Me I mai te kongu manu rap la e ngangu. Siva mai e kese solo mari e no wafu. Whekula mai se fika mane pite whapao. Ia mamara a kua le mea pese mai kio. So mai I te tonu mai te tonu. Lue mai lue wha ano no. Siva mai, siva mai. Feula mai o ka sau fomo. Vai lo manava wha ame I te tonu. Siva mai, siva mai. Whaali au tanga mai siva fia. Au te pole au le tau ia. Whai a oe, ana
me ai whaingi mea moi Pai la ia, e follow mai ia o TikTok, Facebook, whangu kumwilo unu So mai i te tonu ma te tonu Lue mai lue whaano no Siva mai, siva mai Feula mai o ka sau whangu Pai lau manawa wha me i te tonu Siva mai, siva mai E tota mai pato na ova ai Le patola po ai, patola te le mana o ai Tasi lava e pato, o te mana o ai E ala mai lava i le vilo po mai E oi tai le vai, te tangi si ai E tangi u te tangi tai te le mana o ai Tasi lava e pato, o te mana o ai E umalo na tangi le ka ele sa ai Lima mai i lunga, gongi mai i lalo Kasi sa o vai awa eke vabe Pa ai o se e vai nge i mopre pa ave A so fu si pa nge i malangalo o fuai Vai de numu fua mapua i pusi mawha O kole rua wosi awa eke ngau ngau As de rua lima, vai se high five Le walama ngā si vai a mahi roi le vai So mai i te tonu ma te tonu Lue mai lue wha no Siva mai, siva mai Feula mai o ka sau whangu Vai lau manawa wha me i te tonu Siva mai, siva mai So mai i te tonu ma te tonu Lue mai lue wha no Siva mai, siva mai Feula mai o ka sau whangu Vai lau manawa wha me i te tonu Siva mai, siva mai Vivianga sui feviloi mai a DJ Dave le ni vai o leso e da uto is fulo mole lima minuto na tale o len July fa le ni foi vai o leso lulu Jalavan ya fa fu ina tan yelu yo terror mai o leo kai e mal sakafa pakala kulimila o wa makwa pa i lunga o le langi ya Just think a minute. It could change everything. Think a minute. One guy said, I have problems flown in fresh daily wherever I am. We all know that problems and challenges are a part of life. Some of them we face every day, at home and at work. And then there's those once-in-a-lifetime challenges we have to overcome. So how we respond to challenges will greatly determine how successful and satisfying our life will be. Remember, a smooth sea never made a skillful sailor. The world of sports often helps us see the kind of heart we need to rise to the challenge. The Australian Herb Elliott was a great runner until he broke his foot and couldn't run for months. So he was forced to just watch as John Landy ran the mile under 4 minutes. Afterwards, Elliott told a famous running coach, Percy Corretti, that he also wanted to run the mile in less than 4 minutes. Coach Corretti looked at him and answered, Son, do you know what it takes to run a mile under 4 minutes? Are you ready to run until you can hardly stand up and you're almost unconscious? Well, young Herb Elliott rose to the challenge, and less than 1 year later, at age 19, he broke the world record by running a mile in only 3 minutes and 54 seconds. The great woman athlete Babe Didrikson, who won 2 gold medals in the Olympics, was also a champion in horseback riding, tennis, golf, basketball, swimming, and then cancer. At the end of her fight with cancer, she called her husband to her bedside, took him by the hand, and said, Honey, I hope you'll find someone to love you as much as I have loved you. As her husband began to weep, she said, It's okay, dear. While I've been in the hospital, I've learned that a moment of happiness is a lifetime, and I have had a lot of happiness. Friend, that's character and courage rising to the challenge. To give your life to serving others and your Creator. That's what real life is made of. To face whatever problems and pain that circumstances throw at you, yet still keep going, to live a life of love and purpose. So today, will you choose to rise to your challenges and decide to live your Maker's right, satisfying way? Jesus will be with you every day to strengthen and help you rise to every challenge you face. Just think a minute.
Everlasting praise, malapese wa whaingoina o mai e tūlunga tuai le polakala mena o le think a minute. Mo I tātou umai le rivaeng o le fiafio le wato iwa mirute o le tāle o le tūla e wha. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Mole Angela ngang whautik tele mole tātou mawhtanga mai li tūlai lua si o le mai fo le rivaenga o le fiafi. A whewe I sangana o le tautamali I le tātou mawhtanga e poto ala tautai e le teimi sasi e larva. Ai, teite antu le tua, e alo tau soi fuma le mātou wala antai au tātou toi wheilai. I lunga o pēa mga lunga lua. E, tapena mai le sao le whionga iale a tau a savea, ma le porkalambe o le nganga I fo whaiva o le emisia le porkalambe o le malu I whali, ma le whali tua ia e me le palamo marisi fo o malo, o la whapea leo na awe mai I le a fiafi. Nei, e marutalina, e a lava singa o tatoi ma whinga malo longa o le poana ni, ia, te I tae awa, ina koe whaisaka kōkala, ia, e maruia tele lava singa o tatoi. O whentianga iai alu ma awele tātou ala leo, I lau telefoni a whea avea, I lunga o lea fo I tātou tune-in apps, e whiona whaonga I nai lau Bluetooth speaker, tono le tāwale ia po I nā fo I lo monta, po o lo lawa, ai maruia le whenga iai, e mga luenga o tutoio le ringi fia. Tolo tolo I matautu, ma le penisula mai molino, le taitu pito ia pia, si o utaulanga manaya, e fe pula fi mai le sau, o ata uma o fetu o le lani, e sulungi ia umasia uhani, a o masa bali bali. Le masina se I esu sulu, ia Samoa no uatulu, se I fai mafia fianga, ie mama atene matama, olo sisi vai ma pepese, matata gato tulele, a umae mane ilano ole niu, na o umasi a ukele. Nofo I whanga pei, le si tau langa o Samoa nei, ai mana tua pea o upolu, o le ingoa lea osu o motu. Ele mawhai nama o nangalo, le tape mali o mai singano, o nofo ai tine matama yunga lona awala lau papa. Le masina se I esu solo, ia Samoa no uatulu, se I vai mafia fianga, ie mama atene matama, olo sisi vai ma pepese, matata gato tulele, a umae mane ilano ole niu, na o umasi a ukele.
wafa ape